Kongoi chitab Kalenjin, atinye kamang'unet ale tesetai inyoru koskoleng'ut noton nekararan. Kakoit sait 10 nebo koskoleng nenatachin en boroindo nebo logoiwekab emet chekakimuch keibun kong'eten mesetab logoiwek nebo Nenyon TV. Kikurenon Cynthia Terer. Kitaune nyasutietab ndegeit nekaimuch kobit en mbuget notok nebo Kaptiong'in nebo nganasetab Nairobi, ole kaimuch kobet sobonwekwak biik oeng'u kotinygei ak nyasutiet notok en ndegeit nekabit en komosatan bo mbugetab tiong'ik nebo Nairobi. Niton ko kosubkei ak nekaruskei ndegeishek oeng'u en karonetab raini en soet kachililen meet biik 44 en nyasutiet noton nekotiny ndegeit nebo kampunit nebo Safarilink ak ndegeit nemining nebo chichok nekaimuti biik oeng. Bichotok oeng chekamiten en ndegeit ainet nebo Cessna chekaimuch kobet sobonwekwak. Ak kistoengei logoiwechoton ko kakomuch ofisaek chebo police en county nebo Nairobi.